Nanglitum pini chepahai pon asonsi theklong lasi nangkon ning arong lo sir labangso kehai pon. Arong e chipu thekthedetlo, osomar atum chepaduk, team atum ek, la-an chepaduk nelitum kehai pura chinine je isi DFA, mane an ne bang, hala train ba academic players atum pen, nelitum osomar atum ke class 7 ba la ME section osomar atum si train ave la hem rong si kacharli chot atum. Bonsitame khela along ke pini isi angthek longlo, kethek kere akleng ave pu abang ke. Je hedung sitame, akibi atum pahai un pu khela along ke chiting la unity aputhak, unity lote ajat ta hai un pu pini angthek longlo. Nangli isi message ping atum masa non la ove kimi atum aphan la non om la pini aphan. Oh, lalo message abang neli ahin pen ta ilitum kecharli, charli pu ma charli rene lahai, sport ahin ta ining pachejar dun nai, athema sport ta non along ke, mane pilo life establish ime, si ajat sport tame ning hangte chepathek nai, ju nai, charli along lata padu nangji, professional chepaman un, lasi, apen khela sport, football lahai ke, health aphan tame, lasi anuttin tame la health chepame pen danglok la sport pame non along, pilo ISL League 3 dolo, ladak tame itum arong dak KDP pen nai banghini atum selection along ason ining aronglo, lasi lason thot si anuttin tame angsong level an kedun thek aphan choningrilo, kadokave aphan congratulation pilo. Pini organizer aputhak le nangthan nangpachini non sir. Itum Saint Thomas pathu aklam along si itum la NELS Cup ingdeng throk an itum, talon tali ponlo, pathu bi ponlo. An labangso akhela ke ha arong mongve pu Kaziranga anatthu pensi ke kapedo pangcheng, amat lockdown dopa amatsi sangkok, chuning pen ladak itum pathu thulonglo, chuning lapen pining. Pining an ke ingdeng throk atum pathu ponlonglo. Labangso khela ke osomar atum under 13 aphan si kapanong, kapacharliji aphan, kapathekji aphan, pu kamatha pensi alangtum aphan labangso, aseke lo, a-training lo, lapen ke akhela ta kebi pon. Lason thakthak si so-arlo atum aphan ta laso si kapachingthur thekji aphan pu matha pensi arlo osomar atum an ta bi ponlo. Lasonsi pining itum ladak, KDP along talon tali pen pathu ponlonglo. Nangcherapdun atum do ladak, KDP Sports Association a-team members do-an nangcherap nangchetodunlo, latum kecheng pen kejut anta alangtum chuning ateng pining ta nangcherap nangchetodunlo. Lapen ladak a-school members do-an, lapen dak church members do-an ta alangtum ta nangcherap nangchetodunsi chu kecheng pen non la kejut an atum, pajut pon peme longlo. Tangte sir labangso chepate along team ko-an chetonglo sir la pinso arlo la? O atum abang ke team pho bon pining. Lapen pinsomar atum abang ke team nerkep, nerkep. A-league si kapathu lasi a-team abang chipi-ong-o-e pu alam lo atheke, league putangte chipho nang-o titi mati di, lasi lo ta kacharli osomar atum lasi team abang chipi-ong-o-edetlo. Lasi, ning chethelo moning ta la-an anbak di nerkep sirkep kep labangso angbong si team ta kejok ponji pusi ning kehang. Ajahak atum ta ning hanglo tahai seta atum ka-reject pu abang kalidetlo, muthe la apor ateng di thapon un-edet na pu kamatha pensi itum dengponpedet ateng. Lapen pini kehai a-team ta than machi pon-et sir. Pini ke pinsomar atum kehai pon abang ke Dillai Football Academy atum si alangtum hai ponlo. Lapen ke Rising FC ladak Thomas, Saint Thomas a-team atum alangtum runners up chiponlo.